Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra puja wali kaping 38, Pura Amerta Jati Cinere Pangkalan Jati, prawartaka ngamargiang bakti sosial miwah kesehatan. Malarapan pamargi inucap, umat Hindu saha pinandita kaaptiang sida setata kaicen kesehatan, ritatkala ngaturang ayah nyanggra puja wali Pura Amerta Jati Cinere. Magenah ring Graha Sabha Pura Amerta Jati Cinere Pangkalan Jati, ring sajeroning nyanggra puja wali kaping 38, Pura Amerta Jati Cinere Pangkalan Jati, prawartaka ngamargiang bakti sosial miwah sharing session kesehatan, sane ngunggahang patitis, mengenali gejala dan tata laksana dini penyakit stroke dan bantuan hidup dasar kalangan awam antuk narawakya Dokter Made Agus Nahendra Inggas miwah Dokter I Made Agus Sukmadana. Tios punika taler kasiagayang layanan kesehatan pemeriksaan gigi anak miwah dewasa, panureksan kesehatan majeng umat, spesialis penyakit dalam, penyakit kulit, tur nyobiahang pangruhan indik kesehatan remaja. Selanturnyane kamargiang bakti sosial. Ring kala inucap taler rauh Ketua Banjar Jakarta Selatan, Ketua PHDI Jakarta, para pinandita ring Pura Jakarta Selatan, Ketua PHDI Jakarta Selatan, Ketua Pengempon Pura Amerta Jati Cinere, Ketua-ketua Tempek Pemuda Hindu miwah panglingsir umat saha umat Hindu sedharma. Silih tunggil Koordinator Bidang Kesehatan Pura Amerta Jati Cinere, Ni Putu Sunadi maosang, ngaptiang mangda umat Hindu, para pinandita setata kalugrayang kesehatan, ritatkala ngaturang ayah nyanggra puja wali Pura Amerta Jati Cinere. Umat, sehingga di dalam menyambut hari raya, hari puja wali Pura Cinere yang ke-38, jadi semua umat, pinandita dan serati dan semuanya di wilayah Jakarta Selatan terutama bisa melakukan ngayah dengan maksimal dan saat upacara puja wali dan setelah puja wali pun semua diberikan kenak lan rahayu. Enten. Nika mungkin yang bisa tiang sampaikan. Mudah-mudahan sami mamargi lancar, labda karya. Jadi tetap menjaga kesehatan ya, Bu, ya, karena sehat itu mahal ya, Bu, ya. Nggih, sehat nika mahal. Di sini juga ada dari Prodia juga. Oh, Prodia hadir juga ya, Bu, ya, ikut turut membantu ya. Nggih, ikut membantu. Nah, di sini juga ada pemeriksaan gula darah, kolesterol, asam urat. Oh, komplit ya, Bu, ya. Nggih, ada dokter spesialis penyakit dalam juga, yang ada keluhan di kulit, kita ada pelayanan kulit. Parikrama inucap taler kaedin sareng matur piuning ring sajeroning nyanggra puja wali Pura Amerta Jati Cinere sane kapuput olih Ratu Pranda Panji Sogata saking Griya Lenteng Agung. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.